Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, akhirnya abang sampai juga. Lah, kenapa bang pakai kata begitu? Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu, warnanya merah udah pasti matang. Mati saya ngantuk lama menunggu. Saya kira abang sama rombongan gak jadi datang. Abang bisa aja. Bang beli kayak pilih yang matang, tinggal sebiji pada pecemur. Kalau saya sama rombongan gak jadi datang, Bang Alvin janji mau nyebur sumur. Wah, elah, nyebur sumur. Nah, iya bang. Sampai situ. Emang abang kagak tahu? Bang dari Jakarta ke Cimelati lewat Cibitung jalannya susah. Cinta Bang Alvin, cinta mati. Kayak cinta Bang Pitung sama Siti Aisyah. Wah. Gimana bang? Tunggu deh. Kalau begitu cakep bang. Nah sekarang saya mau tanya nih sama abang. Kira-kira nih anak juragan abang udah siap apa belum? Ntar belum siap lagi. Oh, kalau anak juragan saya abang gak usah khawatir. Bang, kalau mau makan ambil di dapur, sayurnya bayam, sambelnya kentang. Kalau Neng Aini udah siap tempur, buktinya tiap malam tidurnya kelentang. Bisa begitu kalau gitu ya timpalin bang. Apa tuh? Bang beli kain dimakan merayap, belinya malam di pasar Citarum. Bang Alvin juga udah siap, buktinya tiap malam tidurnya tengkurap. Cocok kalau begitu. Karena bagaimana bang? Orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Di sini siap, di sana juga udah siap. Bagaimana kalau kita langsung nikahin? Wah, main nikah-nikahin aja. Sabar dulu, Bang. Nah, kapan udah siap? Bener, Bang. Cuman begini, Bang. Kenapa? Beli semangke di pasar Mampang, beli 10 berat bawahnya. Kalau masalah nikah soal gampang. Tapi abang kudu tahu syarat-syaratnya. Pakai syarat juga, Bang? Nah, pakai syarat, Bang. Masa orang minta main kasih-kasih aja, Bang, malah lunas. Juga sih. Yang kayak tetangga saya tuh, Bang. Apa, Bang? Ini anak cakep, kotok, depon. Orang minta main kasih-kasih aja. Terus nyesel sampai sekarang. Nyeselnya bagaimana, Bang? Gimana nggak nyesel, Bang? Punya batu baru disangling, duri bulan yang katanya selong. Dia punya mantu, nggak taunya maling. Baru nikah sebulan, duit mertuanya dicolong. Wah, kebangetan, Bang. Jadi jangan sampai begitu. Bang Alvin jaminannya saya, Bang. Oh, begitu? Karena begini aja. Punya papan dibikin meja, meja jadi dimakan rakyat. Syaratnya apaan? Sebutin aja. Insya Allah Bang Alvin siap. Oh. Boleh nggak? Boleh nggak? Kenapa gitu? Jadi abang mau tahu syaratnya? Tahu banget, Bang. Syarat pertama. Bang. Tadi dulu, Bang. Masalah syarat saya aja kasih tahu. Lu tahu syaratnya? Nggak tahu, Bang. Kalau lu tahu lu kasih tahu. Jadi begini, Bang. Apa caranya? Terbang di gelap gulita, terbang merayap mencari makan. Juragan saya nyari batu, nggak madang harta, yang penting rajin sembahyang, sama punya banyak kontrakan. Ya. Orang Betawi, Bang. Bener nih, Bang, syaratnya. Saya, lu kata siapa syarat begitu? Kata gue lu budek. Ya, lu mauan lu itu, Bang. Bisa-bisa dia aja, Bang. Jadi syarat yang benar bagaimana? Syarat yang benar kalau kata Pak Haji begini, Bang. Dari rumah pergi ke taman, rumah ke kunci nggak bisa keluar. Syarat pertama kudu seiman, harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Wah, kita setuju dulu, ya nggak, Bang? Bang main bola, main di taman. Bola satu main rame-rame. Alhamdulillah kita serombongan seiman. Kalau gitu abang serombongan saya terima. Abang udah terima, Bang. Abang nggak bener saya bilang syarat pertama. Oh, berarti ada syarat keduanya. Ya, udah pasti, Bang. Sebutin, Bang. Syarat kedua, Bang. Pakai sepatu pergi jalan-jalan bawa keluarga ke taman mini. Juragan saya nyari mantu kudu bisa main pukulan biar bisa ngejaga kalau dia punya bini. Maksudnya, Bang? Lah, ada banyak maksudnya. Bang, umpamanya kata ini, Bang, Bang Alvin sama Neng Aini udah jadi kan. Dia pergi jalan-jalan itu berdua. Ada apa yang di jalan, masa gue juga yang belain. Nah. Oh, kalau begitu gue tahu, Bang, maksud lo. Abang orang Betawi, gue juga orang Betawi. Yang namanya orang Betawi, selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Bang punya tanah tanemin sawit, badan basah habis mencangkul. Gak sempurna ngaku orang Betawi kalau habis main pukul. Oh, cakep, Bang. Kalau begitu, Bang, dari Sentul ke Tanah Abang, beli kain saten dipotongnya lurus. Kalau emang betul itu kata abang, saya minta pengantin buka sejurus dua jurus. Abang yang mau nikah, masa diwakilin, Bang? Gimana ya? Udah wangi begini jurus. Nah, terus? Lagian Bang, lu jalan jalannya lurus sampai rumah makan nasi rames. Kalau sampai pengantin buka jurus, saya khawatir malam pertama dia bisa lemes. Abang tenang aja, Bang. bang, masalah itu kalau pekejaten makan nasi rames ke taman malam makan ikan patin. Kalau sampai pengantin lemes, nanti malam saya yang gantiin. Gak bisa begitu bang. Kok kagak gitu bang? Gue yang gantiin. Lo siapa ya? Bang, tukang minta-minta bawa kaleng. Terus? Kok minta? Salah jalan ke jebur Kok sumur. bisa? Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Lah? Kalau meleng bisa nyesal seumur umur. Buka gue mau lihat. Bawa krim bang. Sip. Lihat tuh. Gimana bang? Boleh juga ya orang abang. Bang, asal abang tahu orang sakit makannya bubur, udah baik boleh makan jengkol. Malah bang sedikit tak kabur. Itu jurus dia yang paling pongkol. Tanyain bang ya. Ujungnya kayak gimana? Bang pengen tahu ujungnya? Ah, Bang ke Pamulang beli jamu, jamu Cina yang terkenal. Dia punya jurus bisa hilang, tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. ya mati lampu bukan hilang namanya nggak kelihatan. Abang punya nggak model begini? Abang punya. yang tahu. Yang mana orangnya? Kasih tahu. Ini bang. Lah emang kenapa? Ada salah. Lah salahnya di mana? Bang rambut lurus sarangnya kutuk, udah dipites rasanya nggak tega. Badan kurus menjadi palang pintu. Hah? Pantes juga kagak. Dia belum tahu. Kasih tahu. Bang, tiang bendera cabut-cabutin. Ah. Bendera suci terus kibarin. Cakep. Ini jawara orang takut. Wah, serem. Cuman sayang, bininya nyuci dia yang jemurin. Ya orang Rodri kalau gitu. Bang, bukan begitu Yang bang. mana bagaimana? Bang, jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Ah. Badan gua kurus, banyak yang naksir. Wush. Ayo ting-ting aja ngajak kenalan. Ada main lalu kemudian. Hah? Pilihan bang. Cara begini dah bang. Ah. Cara pertama sama cara kedua udah saya penuhi. Udah boleh masuk? Belum, enak aja. Lah banyak apa sih bang? Bang, ini syarat sebenarnya ada 30. Nah, terus? Ini kali saya lagi bayar, saya kasih diskon. Baik dah bang kalau begitu. Syarat yang terakhir bagaimana bang? Beli labu, pilih yang utuh. Cari yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa lumpuhin di palang pintu, Bang Alvin yang ganteng saya kasih masuk. Masuk abang mau lain. Labu lain, masa main catur. Bang, ini zaman udah modern, bukan zaman company. Masa Bang Alvin mau nikah, suruh berantem, ini kita damai aja bang. Lah damai. Abang nggak tahu damai. Nah, Bang, damai itu indah bang. Bang Alvin masuk, duduk deke, begitu kelar salaman kita makan. Bagaimana bang? Cakep kan gitu? kalau makannya sih boleh, cuman damainya tak dulu nih. Waduh, Saya tanya dulu juragan saya. yang mana curang bang? Pak Haji mana Pak Haji? Pak Haji, dia mau damai katanya Pak Haji. Kasih nggak nih? Hah? Ya, jangan kasih aja Pak Haji. Oke. Kasih Pak Haji. Pak dulu, saya tanya dulu juragan saya. Dia mau damai katanya Bang. Ya, nggak bisa. Agak bisa. Yang ini bang, tanya bang, yang ini bang. Abang percaya sama dia? Nggak ada-ada, percaya aja. Kagak dia mau damai katanya. Oh jadi dia mau damai. Boleh bang, tapi ada tapinya bang. Apa tapinya, Bang? Makan somai di atas meja, bos rumah tolong titipin. Nah. Kalau abang mau damai boleh aja. Tapi malam pertama pengantin saya titipin. Wah, tanah lagi gitu bang ya. Bubur kacang hijau, bubur ketan hitam, udah dibikin kita disuapin. Kalau begitu mendingan kita berantem daripada pengantin kawin lo intipin. Bang makan kolak-kolak pisang pakai roti dipotong-potong. Abang jangan galak-galak jadi orang tapi kalau mati nggak ada yang gosong. Bang makan roti cuma sepotong, ada yang minta gue bawa lari. Biarin gue mati nggak ada yang gosong, ntar gue jalan nyere. Daripada jadi bangko. Bang, ini jadi bang, ini orang banyak pada sarap nih bang. Mana palang pintu bang yang mesti serbuin? Kaget gua. Gua yang tanding. Lu berani bang? Udah saatnya lu diadu nih. Nah, Bang, di sono gardu, di sono gardu. Terus? Di tengah-tengah besok. nah. Udah saya tembak, saya diadu. Udahin bang, biar dia cepet dipukul. Oh, bang, ikutin bang. Ya, Bang. Gua aminin, ikutin. Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana fima razaqtana. Doa makan bang. Doa itu ya? Iya. Wah, kalau itu doa mereka enggak. Kasih. Muka cemong main di empang. Dapat cepat jangan lu matiin. Kalau ngomong emang gampang. Jangan cepat dapetin. Nah, habis itu. Kalah lu. Belum bang, belum. Masih kuat. Kalah. Bang, ikan teri. Bang, tukang ikan duduk di balik. Ikan teri dimakan bango. Jangankan kalah, sangkap. Seri kata lu. Habisin bang. Wah, yes, ini. Tadi galak banget lu. Yang penting aku setengah. Masih ada. Lawan. Ya. Ya. Bang, luan nangka bayar ulat dulu. Dimakan kutilang sama perut. Woi, katanya lawan lu. Ada aja tidak pulang sama perut. Bang, nemu tiker. Bang, nemu tiker di kuburan. Tiker dilipat buat tahlilan. Badan lu keter nggak jadi ukuran. Lu tinggal pilih mau mati cepat sampai pelan-pelan. Ah, habisin. Kulik-kulik mulu. Atuk lu. Masih kuat. Baru boleh. Masih kuat ya. Masih, Bang. Awan, ini kalau kalah nggak jadi nikah nih, Alvin. Siapin doang. Min, gimana nih, Min? Ajar, ajar. Yang mana ini? Ini bang. Bang orangan. Habisin. Bang jalan lurus menuju sawah. Mau nyebrang kudu neketek. Badan kurus mau lawan gue. Mau tulang lo, gue kotek. Bang, beli pisang jangan disekap, kalau disekap dia lumutan. Pasang di usulan cakep, biar gue lawan lo peringatan. Habisin bang. Wah, kenceng nih orang nih. Lu mah pejam lu. Mau mati beneran lo. Jangan bang, saya cuma disuruh. Siapa yang nyuruh lo? Ini orangnya. Enggak, berdua lagi. Pergi lo. Kaki lagi. Gimana? Lanjutin. Lanjut, enak aja. Lawan bang. Baik deh bang, kalau begitu bang sekarang peralon plastik di bawah nyaringan. Dia berdua boleh rubuh, tapi ini gue belum kenal ini si Jablek yang belum ada tandingan. Kakak salah ya? Ini hari lo ketemu tandingan. Bang paling enak kelapa gading, apalagi yang baru dipetik. Di hari lo ketanding tanding, udah gue masukin ke dalam plastik. Wah, gila kayak orgas. Awan. Kate lo. Main ke kemari-mari lo. Nih. Lanjut. Lanjut. Rumahnya pada depan bambu guling ya. Ah, gimana nih? Apa lu cari? Tolong bang. Tolong. Katanya belum. Kalau gua nih. Jalan blok menuju sawah, jalan blok menuju getek dulu banyak yang bikin. Golok lo ada di ketek. Kalau gua ketekin. Bang jalan belum banyak duri, lewat sawah ke rumah kawan. Kalau diambil saya beli, gimana mau lawan? Terus lu nggak mau? Lagi dah. Habisin lagi dah. Habisin dah, udah. Tuh, pakai saya. Cukup, Pak. Oke, nyerah dah. Bininya habis lahiran. Makanya. Gimana, Bang? Kawan abang udah pada rubuh semuanya, udah boleh masuk. Baik, kalau begitu, Bang. Beli korme banyak yang busuk. Beli di pasar Minggu buat arisan. Abang sama rombongan silakan masuk. Udah ditunggu sama calon besan. Alhamdulillah. Tapi sebelumnya, Bang, saya ada pantun buat pengantin. Apa aja, Bang? Ke pejaten bawa keranjang diisi pepaya ngangkatnya berat. Kita doain pengantin jodohnya panjang dari dunia sampai akhirat. Ntar dulu, Bang, ada lagi satu. Ada lagi. Ya, apa namanya? Buat tamu undangan. Oh iya, kenapa? Beli celengan, beli kemoceng, belinya di warung sebelah. Nah. Tamu yang kondangan amplopnya goceng, Terus? sendok nasi gak nambah. Iya. Masuk, Bang. Masuk, Bang. Assalamualaikum.